Bonjour à tous and welcome to Learn French with Vincent. This is Unité 11, leçon Q. So let's see together in this lesson some verbs that will be constructed with the preposition a and then followed by a verb at the infinitive. Okay, so we can start right now. To help, aider à. Aider à. Aider à. To have fun, s'amuser à. S'amuser à. S'amuser à. To learn to, apprendre à. Apprendre à. Apprendre à. To teach to, apprendre à. Apprendre à. Apprendre à. To succeed in, arriver à. Arriver à. Arriver à. To expect to, s'attendre à. S'attendre à. S'attendre à. To have to, avoir à. Avoir à. Avoir à. To try to, chercher à. Chercher à. Chercher à. To begin to, commencer à. Commencer à. Commencer à. To consent to, consentir à. Consentir à. Consentir à. To consist of, consister à. Consister à. Consister à. To decide to, se décider à. Se décider à. Se décider à. To be disposed, se disposer à. Se disposer à. Se disposer à. To ask to, demander à. Demander à. Demander à. To encourage to, encourager à. Encourager à. Encourager à. To teach to, enseigner à. Enseigner à. Enseigner à. To force to, forcer à. Forcer à. Forcer à. To get used to, s'habituer à. S'habituer à. S'habituer à. To hesitate to, hésiter à. Hésiter à. Hésiter à. To incite to, inciter à. Inciter à. Inciter à. To be interested in, s'intéresser à. S'intéresser à. S'intéresser à. To invite to, inviter à. Inviter à. Inviter à. To begin to, se mettre à. Se mettre à. Se mettre à. To oblige to, obliger à. Obliger à. Obliger à. To spend time to, passer du temps à. Passer
du temps à. Passer du temps à. To think about, penser à. Penser à. Penser à. To persist in, persister à. Persister à. Persister à. To take pleasure in, se plaire à. Se plaire à. Se plaire à. To prepare to, se préparer à. Se préparer à. Se préparer à. To give up, renoncer à. Renoncer à. Renoncer à. To remain to, rester à. Rester à. Rester à. To succeed in, réussir à. Réussir à. Réussir à. To serve to, servir à. Servir à. Servir à. To think about, songer à. Songer à. Songer à. To be enough to, suffire à. Suffire à. Suffire à. To insist on, tenir à. Tenir à. Tenir à. To work to, travailler à. Travailler à. Travailler à.